zonke izono zami. Ngikhona ebusweni bakho, ungangalahli izwi lami. Ngiphe uxolelo lwakho, susa zonke izono zami. Nkosi yami, ngiphikisa ukubisa kwami, wena ungangibandezele. Susa zonke izono zami. Nkosi Baba, ngingcolile, hlanza inhliziyo yami. Ngazi izono ngidanile, susa zonke izono zami. Amahubo 51 verse 1 and 2. Umkhuleko owonileyo ebika isono acela umusa kuNkulunkulu. Umholi wokuhlabelela ihubo likaDavide ekufikeni komprofethi uNathani kuye emva kokuya kwakhe kuBhathisheba. Ngiyahawukela uNkulunkulu ngokomusa wakho, yesula iziphambeko zami ngobubele bakho obukhulu. Ngigezisise ebubini bami, ungihlanze esonweni sami, ngokuba ngiyazazi iziphambeko zami, isono sami siphambi kwami njalo. Davide uvuma isono sakhe, ucela ukuxolelwa kuNkulunkulu ngoba uthi ngiyahawukela uNkulunkulu ngokomusa wakho, yesula iziphambeko zami ngobubele bakho obukhulu. Uyazi ukuthi wonile, ucela ukuxolelwa uNkulunkulu ukuthi asule iziphambeko zakhe phambi kwakhe. Lokhu thina okusilulayo ukukwenza lokho. Ngigezisise ebubini bami, ungihlanze esonweni sami. Khala ukuthi uNkulunkulu amgezisise ebubini bakhe, amhlanze esonweni sakhe, njengoba wona wangena kuBhathisheba unkosikazi womuntu. Ngokuba ngiyazazi iziphambeko zami, isono sami siphambi kwami njalo. Ngoba ngiyazazi iziphambeko zami, ngonile, isono sami siphambi kwakho njalo. Ngoba siyazenza izono, sicabanga ukuthi uNkulunkulu akaziboni, hayi somshayashaya, hayi usezulile akaboni emhlabeni, kanti uyabona uNkulunkulu. uDavide wayehleli lapho kungagqizi iqakala kuye, kodwa umpristi kaNkulunkulu, umprofethi kaNkulunkulu wamfikela ezomtshela ngale ndaba, kathi akabonwa umuntu, uyenza ayedwa. Njengoba sikekhala kuNkulunkulu uthi ngigezisise ebubini bami, ungihlanze esonweni sami, ngokuba ngiyazazi iziphambeko zami, isono sami siphambi kwami njalo. Ngoba umenzi uma enzile nje unokukhohlwa, kodwa umenziwa akakhohlwa. Or umenzi wezinto uyahlala njalo unovalo nje, bangangizwa, bazongibona, bayangazi, mhlawumbe abona abantu nje bekhuluma nje, acabanga ukuthi bahlanganisa ngaye into ngoba enevalo lento ayenzileyo. Manje uyazivuma kuNkulunkulu ngoba ubonwe ngusomandla. Ngonile kuwe wena wedwa,
ngakwenza okubi emehlweni akho ukuze kuthiwe ulungile. Ekukhulumeni kwakho uchache ekwahluleleni kwakho. Bheka, ngazalelwa ebubini, umame wangithabatha esonweni. Bheka, uthanda iqiniso ngaphakathi enhliziyweni. Wangifundisa ukuhlakanipha ekujuleni kwenhliziyo. Ngihlanze ngehisophu, ngihlambulule, ngigeze, ngibe mhlophe kuneqhwa. Izikhalela lapho uma isono sakhe sesimficile. Esho ukuthi ngazalelwa ebubini, umama wangithabatha esonweni. So uNkulunkulu wena wazi konke. Yingakho uNkulunkulu ethi umuntu wenhliziyo yakhe, ngoba uthi zenzile izinto akwazi ukukhulumisana noNkulunkulu, acele uqobo, azambule phambi kaNkulunkulu, ngoba akekho noyedwa umuntu ongazifihla kuNkulunkulu. uNkulunkulu ubona konke, usendaweni zonke. uNkulunkulu ngathi angasisiza ekuhambeni kwethu, sazi ukuthi ezolo ubaba yedwa othethelela isono zabantu. uNkulunkulu yedwa obona ububi nezidlenzo zabantu. Abanye abantu ababoni lutho, kepha uNkulunkulu uyabona. Izizindlo zethu ezimbi nokwenza kwethu okubi, uNkulunkulu uyakubona. Sathi uNkulunkulu angasisiza kulezi khathi lezi ezinzima kangaka, lapho kuhamba noma ubani noma ngasiphi isikhathi, uma sihleli sinamabibi ey'nhliziyweni. uNkulunkulu angasifici sisekulamabibi. uNkulunkulu asifice sihlambulukile. Kakhulukazi angithethelele ukuba ngingabi semabibini, ngize ngilahlekelwe enganginakho ngenxa yamabibi angizungezile, angibophayo. uNkulunkulu sangicela, nami ngiyamcela njengoDavide, ukuthi uwazi bonke ububi bami, ungazi ubunjalo bami, angisize kukho. Amen. Number 3 and 4. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami angiphiki, izwa ukubiza kwami, wenuke ngibandezele, susa zonke izono zami. Nkosi Baba ngingcolile, hlanza inhliziyo yami, ngazizono idanile, susa zonke izono